8 миллиард шайт таво видзас республика гырысь проектъяс стрӧитӧм да проектируйтӧм вылӧ. На лыдын Сыктывкарын инфекционнӧй больнича, Чилимдінын бурдӧдан корпус да Кӧджеромын поликлиника, Сельяюрын участковӧй больнича, Сыктывкарын перинатальнӧй шӧрин улӧ стрӧйба дасьтӧм. Стрӧитӧны нин Эжваын да Ижмаын школаяс. Пансьӧны уджъяс Бакур сиктын детсад кыпӧдӧм серти. Ӧтпырйӧ лӧсьӧдӧны проект Сыктывкарын выль школа серти. Арталӧма 825 места вылӧ. Отмечу, что даже в нынешних непростых и геополитических, и экономических условиях правительство Республики Коми продолжает выполнять взятые на себя обязательства и развивать социально значимые инфраструктуры и региона в целом, и районов. И только в рамках адресной инвестиционной программы в регионе идёт строительство 11 крупных социально значимых объектов. И идёт работа по подготовке к строительству ещё девяти объектов. Это говорит о взвешенной и социально ориентированной бюджетной политике региона, направленной на развитие и обеспечение граждан современной инфраструктурой. Абъячой, Ухта, Сыктывкар да Мылдінын кыпӧдӧны спорт объектъяс. Пажгаын кыптӧ выль социально-культурнӧй шӧрин. Лӧсьӧдӧны проектнӧй документация опера да балет театр выльмӧдӧм серти. Уджтасын жӧ пасйӧма Кулӧмдінын тыр арлыдтӧмаяслы реабилитация шӧрин да Леткаса интернатлы выль корпус стрӧитӧм.